paciente se quejó de que tenía la cara muy ancha. La respuesta que le dimos le sorprendió. Si quieres saber más, te puedes quedar con nosotros. Muchos pacientes vienen a la consulta para que valoremos una hipertrofia de la musculatura masticatoria, concretamente del músculo masticero. Esto suele verse en el contexto de un bruxismo y puede ser o no doloroso. Tanto en los casos en los que hay un bruxismo doloroso como en los casos en los que hay un bruxismo no doloroso, el tratamiento de elección sintomático es el bloqueo de la actividad muscular con neuromoduladores. Esto consigue con el tiempo una atrofia parcial de la musculatura y disminución del volumen del músculo y disminución, por tanto, del componente doloroso del bruxismo.